Aku ngumpet di sini biar nggak ketahuan Mas Danu. Duh, Danila ngapain? Ada Mas Danu. Enggak, aku gak ngapa-ngapain. Ayo, kamu makan snack ya. Aku bilangin mamamu loh. Dim, sini makan snack. Oh, alah, kamu makan lemonilo cemi ubi. Oh, snack ini nggak bakal dimarahin sama mama. Ini tuh cemi snack yang beneran sehat. Cocok untuk anak-anak dan keluarga. Jadi gak bakal dimarahin mama karena bikin batuk. Enggak dong, ini kan nggak pakai micin. Tapi rasanya tetap enak banget. Cek aja komposisinya di kemasan belakang. Wah, beneran, lu tipu-tipu. Cimi ubi bukan sembarang snack kosong. Potongan ubinya beneran dari ubi asli. Lihat nih. Jadi bikin kenyang, tahan lama, dan bernutrisi. Wah, banyak banget. Ih, banyak kan punya aku. Aku, cimi keripik ubi. Bener ubinya. Bener enaknya. Ini buat aku semua.